Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта сахалтан та 7000 хваттере тара параҫҫӗ, анчах ытларахӑшӗ налук тӳлемест. Раҫҫей МЧСӗ пилӗккунлӑх вӗрентӳ йӗркелет. Чӑваш Енре вӑл ГЭСра иртет. Пӗтӗм тӗнчери спорт форумне кӗтсе илме хатӗрленсе ҫитнӗ. Шупашкарта ҫеҫ 7-8000 хваттере тара параҫҫӗ. Анчах вӗсенчен ытларахӑшӗ кун пирки налук органӗсене пӗлтермест. Ҫавна май бюджет укҫа-тенкӗ ҫухатать. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Тӗп хулара тара паракан хваттерсемшӗн налук тӳлеме пуҫласан Бюджет ҫулсерен 80 миллион тенкӗлӗх пуянланӗччӗ, тет хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ун шучӗпе сахалтан та 7000 хваттере вӑхӑтлӑха пурӑнма яраҫҫӗ. Ку Шупашкарта ҫеҫ. Налук органӗсенче вара республикипе 3000 яхӑн хваттере регистрациленӗ. Миҫе хваттер тара панине татӑклӑ никам та калаймасть. Строительство министерстви интернетри сайтсене тишкернӗ, 2000 яхӑн пӗлтерӳ тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне тепӗр 1400 хваттере талӑклӑха е сехетлӗхе тара илме май пур. Статистика комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр пӳлӗмлӗ хваттере вӑхӑтлӑха пурӑнма каяс тесен уйӑхсерен 8000 яхӑн, икӗ пӳлӗмлӗ хваттершӗн 10,000 яхӑн тӳлемелле пулӗ. Ҫурт-йӗре тара пама юрать, анчах саккуна пӑхӑнмалла, тупӑшран налук тӳлемелле. Кун пирки ҫынсем патне информаци ҫитермелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсене депутатсемпе пӗрле ӗҫлеме, шанӑҫ телефонӗсем йӗркелеме сӗнчӗ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Олег Бирюков та хваттерсем пиркиех калаҫрӗ, анчах хальхинче сӑмах ӑшӑ парасси пирки пулчӗ. Ҫӗмӗрлесӗр пуҫне мӗнпур муниципалитетра хваттерсене, вӗрентӳ тата медицина учрежденийӗсен 98 процентне ӑшӑ ҫитернӗ. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ кивелнӗ тата пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен хӑтӑлмалли ыйтусемпе ҫыхӑннӑ канашлу ирттерчӗ. Унӑн ӗҫне ҫавӑн пекех хула администрацийӗн, ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Калаҫу тӗпрен илсен Шупашкарти Петров урамӗнчи ишӗлме пуҫланӑ тӑххӑрмӗш ҫурт тавра пычӗ. Халӑх фрончӗн представителӗсем ҫавӑнта пурӑнакансен тимсӗрлӗхне пула тата ирӗк памасӑр хваттерсен планировкине пӑсса улӑштарнипе ҫуртӑн пӗр подъезчӗ юрӑхсӑра тухнине йышӑнаҫҫӗ. Анчах кунта тивӗҫлӗ коммуналлӑ службӑсем те ӗҫлесе ҫитерейменни пур терӗҫ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗн те хулара пурӑнакансен нушисемпе тимлӗрех пулмаллине палӑртрӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Хальлӗхе Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансене унччен Лебедев ячӗллӗ лицейӗн общежитийӗ пулнӑ ҫурта вырнаҫтарнӑ. Пирӗн республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен ҫурри ытла саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ. Черетре тата 2000 ытла ҫемье юлать. Чӑваш Енӗн Пурлӑх министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем шута илнӗ 2693 нумай ачаллӑ ҫемье паян ҫӗрлӗ пулса тӑнӑ. Ку вӑл 53 процентпа танлашать. Тӳлевсӗр уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ 300 гектар ытла йышӑнать. Унпа еплерех усӑ курни пирки калас пулсан, нумайӑшӗ ку вӑл 1744 ҫемье пурӑнмалли ҫурт тӑвасшӑн тата 903-шӗ ҫав лаптӑк ҫинче хушма хуҫалӑх йӗркелесе ярас кӑмӑллӑ. Тепӗр 46 ҫемье дача хӑпартасшӑн. Паянлӑха ҫӗр илмешкӗн тата 2391 ҫемье черетре тӑрать. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарта пурӑнакансем, 33% ҫурӑ. Ҫавнашкаллисем Ҫӗнӗ Шупашкарта 485 ҫемье, Канаша 302, Шупашкарта 528. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 3180 ҫӗр пайӗ уйӑрса панӑ. Унӑн лаптӑкӗ 366 гектар ытларах. Хальлӗхе харпӑрлӑха 243 пин гектарлӑх 2011 ҫӗр лаптӑкӗ куҫарнӑ. Игорь Поручиков, Республика. Канмалли кунсенче ҫӗршывра гражданла хӳтӗлев енӗпе тӗрӗслев пуҫланчӗ. Ку енӗпе координаци канашлӑвне Иван Моторин премьер-министр ертсе пырать. Вӗрентӳ юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен тӑсӑлать. Сценари тӑрӑх хальхинче Шупашкар ГЭСӗнче пушар тухнӑ. Сӑлтавӗ машина залӗнче энергообъектсен аварийӗ пулнӑ, вут алхасать. Гидроагрегатсен тухӑҫсӑрлӑхне пула Атӑла шыв юхса тухнӑ. Ҫывӑхра вырнаҫнӑ виҫӗ яла путарнӑ. Унта пурӑнакансене пулӑшма МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн ҫӑлавҫисем кӗске вӑхӑтрах ҫитрӗҫ. Оперативлӑ штаб васкавлӑ пулӑшу еплерех кӳнине кризислӑ лару-тӑру управленийӗн центрӗнчен сӑнаса хакларӗ. Мобильлӗ комплекс ҫыхӑну каналӗсене майлаштарса информацие пӗр чӑрмавсӑр управление ӑсатрӗ. Пурте хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫларӗҫ. Чӑваш Енри хуласемпе районсенче гражданла хӳтӗлев енӗпе тӗрӗслевсем юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен иртеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Республика. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум уҫӑличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Сумлӑ мероприяти умӗнхи ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Форум логотипӗпе баннерсем вырнаҫтараҫҫӗ, буклетсем валеҫеҫҫӗ. Пурӗ Шупашкарта 4000 ҫын кӗтеҫҫӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ килессине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Хӑна ҫурчӗсене вырнаҫтарассипе йывӑрлӑхсем ҫук. Ларура Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов сӑмах хушрӗ. Вӑл форумӑн хӑнисене турттарса ҫӳремелли транспорт хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Шупашкар аэропорчӗ те самолетсене йышӑнма хатӗр. Тӗп хуламӑра килекен пуйӑс та ҫак кунсенче вӑрӑмрах пулӗ. Хушма вакунсем кӑкарӗҫ. Спорт мероприятийӗсем иртекен вырӑнсене илсе ҫитерекен ҫулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ҫул-йӗр инспекторӗсем ӗҫлӗҫ. Информаци политикин министрӗ Валентина Андреева алла яхӑн вырӑнлӑ пресс-центр ӗҫлессине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне трансляцисем тата телекӗперсем пулӗҫ. Кунта Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳпи пысӑк пулӗ. Мероприяти хыпарӗсемпе туллин К-Пӑнчӑ.ру сайтра паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Форум юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ирхине 10 сехетре зарядкӑран пуҫланать. Вӑл Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртӗ. Зарядка сумлӑ хӑнисем Раҫҫейри паллӑ спортсменсемпе Олимп чемпионӗсем пулӗҫ. Паян шӑпах Хӗрлӗ тӳремре уяв умӗнхи зарядка репетицийӗ иртрӗ. Кунта сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Хула ҫыннисем сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑлланине яр уҫҫӑн кӑтартрӗҫ. Ҫанталӑк сулхӑн пулни те хӑратмарӗ вӗсене. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫӗ палӑрчӗ. Раз, два, три. Молодцы! Отлично! Радуга! Фитнес-аэробика тренерӗсем ятарлӑ хусканусем хатӗрленӗ. Вӗсене тума тата астуса юлма та ҫӑмӑл. Зарядка тума кашни хутшӑнаканӑн хӑйӗн вырӑнӗ пулӗ. Спорта кӑмӑллакансем ҫакӑн йышши хисепе палӑртакан паллӑсем ҫине тӑрса шӑмшака ҫемҫетӗҫ. Зарядка йӗркелӳҫисем каланӑ тӑрӑх, Хӗрлӗ тӳремре юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пан улми ӳкме те вырӑн пулмӗ теҫҫӗ. Массӑллӑ зарядкӑна пысӑк коллективсем те хутшӑнӗҫ. Паянхи репетици ӗҫ вӑхӑчӗ тӗлне лекрӗ пулин те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Хӗрлӗ тӳремре иртекен массӑллӑ зарядка хӑнасене килӗшмелле. Зарядка йӗркелӳҫисем вара Раҫҫейри ытти регионтан килнӗ хӑнасем ҫак ырӑ пуҫарӑва ырласа тӗслӗх вырӑнне йышӑнасса шанаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем зарядкӑна мӗнле хастар хутшӑннине тата чӑннипех хӑйсен маттурлӑхӗпе тӗлӗнтерме пултарнине те Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫӗрпӳре пурӑнакансем канмалли кунсене автомобильсӗр ирттерчӗҫ. Ун вырӑнне вӗсем велосипедпа ярӑнчӗҫ. Гимнастика тума, футбол, шашка, шахмат выляма та май пулчӗ. Шкул ачисем вара республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн 16-мӗш спартакиадӑра ӑмӑртрӗҫ. Спорт урамӗнче республика Пуҫлӑхӗ, район ертӳҫисем, депутатсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн тӑрӑшакансем велосипедсене утланчӗҫ те ку тӑрӑхри илемпе паллашрӗҫ. Спорт секцисем федерацисем ятарлӑ лаптӑксем хатӗрленӗ, унта вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри кашни района, яла ҫитмессерен унти ҫынсемпе тӗл пулма кӑмӑллать. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне вӗсем уҫҫӑн курса сӑнаса тӑраҫҫӗ-ҫке. Ҫӗрпӳсем вара район администрацийӗн пуҫлӑхне Сергей Артамонова чӗререн тав турӗҫ. Сивински пирӗн аталанчӗ халь питӗ лайӑх. Сергей Артамонов ларнӑранпа питӗ хитреленчӗ. Сразу заметно, домсем строить Чӑнах та калас. Раҫҫей спорт мастерӗ, Европа тата тӗнче чемпионки, Олимпиада вӑййисенче кӗмӗл медаль илме тивӗҫнӗ спортсменка Олимпиада Иванова та республика, район ертӳҫисене ҫӗнӗ стадион уҫма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Хаклӑ ентешсем, тӑвансем, аттесем, аннесем, сире тав сӑмахӗ каласшӑн мана ҫакӑн пек ҫирӗп ҫуратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫулпа, тӗрӗс тӗллевпе пурнӑҫра янӑшӑн тавтапуҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ячӗпе шкул ачисен хушшинче 16-мӗш хут иртекен спартакиада ҫӗнтерӳҫисене кубокпа чысларӗҫ. Ҫӗнӗ стадиона уҫма ҫамрӑксене шанчӗҫ. Тав сӑмахӗ каласшӑн сирӗн чемпионкӑна Олимпиадӑна. Чӑнахах та вӑл хӑйӗн вӑхӑтӗнче Олимпиадӑна хутшӑнса пирӗн чӑваш халӑх ятне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Паянхи куна тренер пулнӑ майӑн ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсене вӗрентет. Пӗтӗм. Ҫӗрпӳсене ыйтасшӑн, хӑнасене ыйтасшӑн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса Олимпиадӑна сума сунмашкӑн. Спорт, ҫыпӑҫулӑх, илем. Регионсен хушшинче иртекен спорт аэробикин турнирӗ ҫӗнӗ стадионра пулчӗ. Унта Чӑваш Енри, Тутарстанри, Чулхулари ҫамрӑк гимнастсем мала тухассишӗн тӑрӑшрӗҫ. Михаил Краснов ячӗпе иртнӗ Раҫҫейри бокс ӑмӑртӑвне арҫынсем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.